Assalamualaikum, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan Salam Sejahtera. Berjumpa kembali di Avan Review, gimana kabarnya? Semoga sehat selalu. Hari ini saya kedatangan sebuah paket. Ini adalah cover knalpot sepeda motor. Kebetulan yang saya pesan adalah untuk tipe motor Honda Vario. Saya ambil yang warna hitam karena hitam adalah warna netral. Tapi ada banyak juga pilihan warna lainnya. Ini bahannya dari akrilik ya teman-teman. Sebelum dipasang pastikan knalpot kalian ada rilnya yang seperti ini. Ada lapisan pelindung emblemnya, kita kelupas aja. Ini juga udah dapet baut ya. Tapi kalau mau pakai baut bawaan dari knalpot yang sebelumnya juga bisa. Untuk harga di kisaran 60.000. Setelah saya coba pasang pakai baut bawaan ternyata kurang sesuai. Jadi saya pakai baut yang ada ringnya seperti ini. Setelah saya pasang, ternyata posisi bautnya berada di luar rel. Jadi perlu penyesuaian sedikit. Tapi nggak perlu bikin lubang yang baru, tinggal disesuaikan aja dengan posisi lubangnya. Memang untuk keterangan di deskripsinya untuk motor Vario di 2018 ke atas. Sementara motor saya ini 2015. Warnanya bagus dan terlihat mengkilat. Terlihat elegan dan mewah menurut saya. Walau terlihat mewah tapi ada kelemahannya di sini karena bahannya dari akrilik. Jadi rawan pecah seperti yang terjadi ini karena tersenggol kendaraan lain ketika parkir. Tapi ini sudah berhasil saya lem kembali memakai lem Korea. Untuk posisi cover knalpot ini rawan terkena benturan, jadi kalau saran saya sih sebaiknya cari yang dari bahannya besi. Saya lihat di toko online dari bahan besi harganya lebih murah dari ini. Tapi dari segi tampilan yang terbuat dari akrilik ini lebih bagus. Semua tergantung selera teman-teman mau pilih yang mana. Untuk link pembeliannya sudah saya sediakan di kolom deskripsi video. Oke, itu dulu video yang bisa saya bagi hari ini. Pengalaman memakai cover knalpot dari akrilik. Jangan lupa like dan subscribe channel Avan Review untuk mendapatkan informasi seputar modifikasi dan variasi sepeda motor. Terima kasih dan sampai ketemu di video selanjutnya.